Again, we'll have histamine, serotonin, and the ergot alkaloids. So first, we will be discussing histamine and its role in the human body. I believe you are very familiar with histamine. And we'll have discussion on the basic and clinical pharmacology of histamine. And we'll also enumerate and name drugs that are considered antagonists in the histamine receptor. So our drugs here will be antagonists. Walang tayo drug nga agonist for histamine. So most likely antagonist. Now let's talk about histamine and serotonin. Both are considered as neurotransmitters, but actually histamine is more of a local mediator, an AUTACOID, and serotonin in some cases can be considered a hormone. So basin malibog mo, serotonin can be a neurotransmitter, but it's also a hormone. In fact, we call it our happy hormone. So, mo na siya, neurotransmitter sila kasi pwede siya mag-function as neurotransmitter in neural tissues, pero napud man gud sila effect sa non-neural tissues. So they have complex physiologic and pathologic effects, and that is due to the reason na daghan sila klaseng receptor. Daghan kay sila receptors class in the body, in different organs. So they really have a lot of things na ginagawa in our body. Okay, they have multiple receptor subtypes and are often released logically. So we have our pathway also here on how histamine and serotonin are formed and produced inside our body. So we have here the AUTACOID drugs. We have the histamine and syempre the serotonin. Pag sinabing AUTACOID drugs, they can also be called as local mediators, meaning they are released in a specific part in our body, and then they will agad-agad bind to the receptor. So ang part sa body kung asa silang na-release, dito pud makita ilahang receptors. And they will act on it. They have a shorter duration of action compared to the other neurotransmitters and hormones. Pero again, local mediator sila. Ma-release sila ani nga part, and then they will act on that part also. So kung ma-release sila sa stomach, they will act on that part also sa stomach. Mao na ang ginatawag og AUTACOID drugs or local mediators. Dili parehas sa mga other neurotransmitters nato like norepinephrine. They will be released sa ato ang adrenergic na neuron, pero ang ilahang effect will be sa daghan nga part sa body. Pwede mag-travel sila going to the heart, going to the lungs, going to the kidneys, pero si AUTACOID drugs, kung ma-release siya sa stomach, diha po siya mag-take of action sa stomach. Ano siya ang definition sa AUTACOID. And then we also have other endogenous peptides. We are done with the discussion sa prostaglandins when we had the non-steroidal anti-inflammatory drugs. That is also an AUTACOID drug. Kung asa na-release si prostaglandin, dito po siya mag-take og action. So kung ang imuhang samad na-release si prostaglandin sa tiil, dito po na siya mag-take og action niya. Dili pwede nga nasamad ka sa tiil, imuhang sakit imong ulo. Dili siya pwede. So AUTACOID drugs is local mediator. Kung asa siya na-release, dito siya mag-take of action. And then you will have the leukotrienes also. Though na-mention nato si leukotrienes dito sa eicosanoid pathway nato, I hope mag-review mo ana kung nakalimot na mo. Si leukotrienes, dito siya ma-release sa lipoxygenase nga enzyme. Si prostaglandin mango, di ba dito siya sa cyclooxygenase. Pero you will have more of the leukotrienes kay Mamtin kasi leukotrienes are involved in asthma. So again, you will have a thorough discussion of that sa inyong laboratory. Now, let us concentrate with histamine. Kasi ba ang role nga play or function ni histamine inside our body? Number one, it is important in the gastric acid secretion. Okay? Again, it is important in the release of our gastric acid or our gastric juice. So kung
magtanaw mo sa market class, when you say antihistamine, that is not solely for allergy. Kasi we also have antihistamine na para sa hyperacidity or para sa ulcer. Antihistamine gihapon atong tawag sa ilaha. But that is just a different receptor. Okay? So, aside from that, histamine can function as a neurotransmitter and at the same time a neuromodulator. To be specific, it has a role in chemotaxis of white blood cells. When you say chemotaxis, kana bitang mag-transfer, mag-travel si white blood cells and mag-take siya action dito sa site of injury or sa site of action niya. So kung naay injury ana nga part, mag-travel si white blood cells, makaabot siya dito, makapass through siya from cells, different cells, maging permeable siya sa mga cells para makatake og action si white blood cells. And that happening is facilitated by histamine also. Okay? Now, let's talk about the basic pharmacology of histamine. Paano ba siya na-form in our body? Now, our histamine is coming from the amino acid histidine. Magaling itawag siya histamine. Kaya gikan siya sa amino acid called histidine. So, pag mag-decarboxylate si histidine, mahimo siya og histamine. So, unsa ang capable of releasing this one? Mga mammalian tissues. Now, since we are mammals, we are capable of having this one. Again, the one that decarboxylates histidine to histamine is the enzyme histidine decarboxylase. Now, itong mga histamine na ito are stored. They are actually stored in granules or vesicles inside the mast cells. We have these cells in our body called mast cells, or pwede din silang ma-store sa ating basophils or basophils. So si basophils, we know that this is one type of a white blood cell. So si mast cell is a big cell containing granules inside, and these granules can be histamine. Okay? Pwede na siya histamine. And where can we find these mast cells in our body? These are found in sites of potential injury, like sa nose, sa mouth, and even sa feet. Or pwede po siya sa mga internal body surfaces nato, like our gastrointestinal tract, or sa ato ang bronchioles. We can also see a lot of mast cells there, and also sa blood vessels. So katong mga potential sites sa injury, diha nato makita si mast cells. Now again, aside from mast cells, we can also see the histamine stored in basophils. But we can also see histamine in non-mast cells, mga other cells nato sa atuang body. Example, we can also see histamine sa atuang brain. It is also stored in our brain class. That is why naapod siya yung neurotransmitter na activity. Now, as neurotransmitter, naa siya yung neuroendocrine control, and ang iyahang trabaho ana is for cardiovascular regulation. So later ma-discuss nato ang action ni histamine sa heart, and at the same time, histamine also has something to do with sleep. Okay? Actually, it keeps you awake. So mo na siya nga pag mag-inom ta og antihistamine, since we antagonize class histamine, unsay mahitabo? Kinsa pirmi allergy hon dere? Sige inom og antihistamine. Antukin, ma'am. Okay, you will be sleepy kasi gi-antagonize natin si histamine. Now, when in fact, if it is found in the brain, it has something to do with sleep, and it has something to do with arousal also. So, mo na siya class ang purpose ni histamine kapag dili siya sa mast cell makita ha, example sa brain.
Baliktad imo alay, di ka matablan sa antihistamine. By the way, we have antihistamines na maka-cause og drowsiness, na apoy dili maka-cause og drowsiness. So depende po na siya sa ato ang giinom na antihistamine. And that is due to their ability to cross the blood-brain barrier. If they can cross the blood-brain barrier, it can antagonize histamine in their brain. That's the time the drug can cause drowsiness. Pero if the drug cannot cross the BBB, di ka katulog anak class. Okay? So let's identify that one later. Now, aside from the brain, we can also see histamine in the stored in enterochromaffin-like cells in the fundus of our stomach. And what is its role there sa stomach? It is actually important in the production of the gastric acid or the gastric juice. So ang trabaho ni histamine, pag ma-release na siya dinha sa cells nato sa stomach, ma-activate tong mga acid-producing parietal cells of the mucosa. Sini? Allergic rhinitis is waning. Yes, I have that also. Inyong mga maestra sa pharma na, ingana, pati si Ma'am Eroy, naapoy allergic rhinitis. So man na siya class nga ako, adlaw-adlaw ko naisipon. Pag mata na ko, most of the time, allergic rhinitis that takes place when you wake up in the morning. So, muna, adlaw-adlaw ko naisipon, labi na ka nang sayo sa buntag. Pero the action of histamine is not the same with one person to another. So dili siya parehas nga allergic ka sa ingani nga butang dapat ako sad. No. Like ako, I don't have allergy with chicken or egg. Sa mukhaon kog daghan ana, wala ko. Pero nayuban tao nga very allergic to it. Or like si Ma'am Cherry ninyo. Ang akong balaan, she is allergic to almond or seafoods, ana. Pero wala ko allergy, ana, ng mga butang. So, kanya-kanya taog allergy class. Okay? Now, storage and release of histamine. Again, it's stored in the mast cells, in the basophils, or in our brain, mga brain cells nato, or in our ECL cells in the stomach. But when is the time na ma-release na siya? Sana unliving sa mukha. Okay, immunologic release of histamine. This is now the pathway or the process of releasing histamine and mag-cause siya og allergy. Okay. So, paano siya ma-release? There will be sensitization of mast cells and basophils by IgE antibodies attached to the surface membranes, causing degranulation. When you say degranulation, there will be release of histamine, at the same time ATP and other mediators. So kapag kaniyang pathway class sa histamine release, mauni siya ang nagakos og immediate type 1 or allergic reaction like hay fever or urticaria or urticaria. That is urticaria ha. That's not urticaria. Urticaria, mana nang kung sa Bisaya pakagid, magkatul-katul ka. Wait lang, wala. Ayan. Let me just wala. Let me just add a blank slide here because I want to illustrate what happens sa release. Ani ni siya. Kung mahitabo man good class, if you have your first exposure, again, first exposure to an antigen. Again, to an antigen. Mo na nga klase-klase taog allergy ha kay lahi-lahi man tag antigen. Lahi man urticaria due to stress. Yeah, urticaria can also be stress. Pwede siya mag-release og daghang histamine. So first exposure sa antigen. Example, first time ni mo nikaon og shrimp. Moment yung chat, lami na ang shrimp o kaya chicken. First time ninyo nikaon ana, first exposure.
and makonsider siya as antigen. What will happen sa inyo ha? During the first exposure to those things, your body will develop IgE antibodies. Again, IgE antibodies, meaning na-sensitize inyuhang body di ay kay dili di ay ganahan og shrimp ug chicken. Muna nga nag-form siya og IgE antibodies ha. Pag naamanggoy antigen class, again pag naay antigen, our body will form antibodies to counteract those antigen. Now kaning IgE antibodies, kabalo man taan ano, game IgG, IgA, IgM, IgE, IgD. Pero this time it is specific IgE. Muna pag mag-spelling mo og allergy pohon para dili mo makalimot nga for allergy it's the letter E. Anayon ninyo siya og spelling ha para di ta kalimot. Allergy. IgE antibodies. Now, that is just for the sake class nga matandaan na to ha. Now, what will happen to these IgE antibodies? On the second exposure, sa first exposure class wala pa kay bation. Muna usahay mo ingon ka nga tung una mo kaon kung chicken wala mo allergy karon gi-allergy nako. Di ba na yung mga ingana na mga cases. So sa second and succeeding exposure, since antibodies ito, if they will encounter again the antigen, ang antigen mo na ang kung nag-cause sa allergy ha, nag-trigger sa allergy, kay, again na kay second exposure sa antigen, itong mga IgE antibodies na ito class will mag-attach ni sila dito sa mast cells or sa basophils. Mo-attach na sila dito. Meaning, ano ni sila? What do you call that? Marites ni sila. Para masabtan lang yun. Marites ni sila. Ingnon ni nila class ang mast cells o ang basophils na, oy na ay antigen. Kailangan mo magtrabaho. Kay remember, these are white blood cells. And unsay function sa white blood cells sa atong body, di ba? For protection. Kung naay mga non-self, naay mga nakasulod sa ato ang body nga supposedly dili dapat sila makasulod, syempre mag-react ang ato ang immune system. And kinsa ang mag-react? Atong mga white blood cells. So si IgE class, marites ni sila, manumbong ni sila kay mast cells o kay basophils na naay nakasulod na antigen. Pag mo-attach na sila kay mast cells o kay basophils, ang tendency manggod, ang kaning cell na ni, pag mo-attach na din ha si antibody, magisi manggod na siya. So there will be rupture of the lining sa membrane aning mast cells or basophils pag attach ni antibodies. Now pag ma-rupture na siya, syempre katong mga naka-store class din ha sa sulod, ma-release. The process is called degranulation. Na pag-release ana class sa histamine, syempre sa ato ang mga cells na atay receptor. So katong na-release na histamine karon, mo bind na siya dito sa iyang receptor. So si histamine plus the receptor, mo na siya karon ang sinugdan sa allergy. So that is now the process of the release of histamine and the process of having allergy. And allergy has many forms. Dili lang na siya urticaria or hives. Since ingon ko kagay na mast cells are also found here sa ato ang nose. So kung kanang mast cells nato class kay magisi na siya dinha nga part sa ato ang nose, then ang ato ang allergy will be in the form of allergic rhinitis. Napoy uban class ang ilahang sensitivity is dito sa stomach na mast cells. So kung mag-degranulate ng mast cells sa stomach, naapod sila usahay na ate kaunon nga maglain ato ang tiyan, pwede ta mag-cause og pwede ta magkaroon og diarrhea. Una ang form sa atong allergy. So again, depende na siya kung asa nga part sa body nagdegranulate si mast cells, maupod na siya ang part nga magmanifest class ang mga signs and
symptoms. So kung sa imuha na siyang skin, syempre you'll have the hives or you'll have the wheals or the urticaria. So grabe magmarites si IgE. Pangit ka banding mo na nga nahatay kanya-kanyang allergy. Possible sa heart? Yes, Blessil. Possible po na siya sa heart. Kung pangutanon ko ninyo, paano sa lungs, ma'am? Yes, we also have mast cells in our lungs, and if the mast cells there are degranulated, then histamine will be released there in the lungs or in the bronchioles, and maupod to ang atuang magmanifest na allergy, maglisod og ginhawa. Okay? But take note, everybody has mast cells. Kitang tanan class na ay mast cells. Ang allergy lang nato nakadepende sa antigen, kung asa ta na sensitize, and depende sa IgE antibodies na na-form. Kung ang IgE antibody na na-form sa ato ang lawas is para sa chocolate, then allergic ka sa chocolate. Okay? Ano man na niya? Magkaroon man siya og memory for that. Again, magkaroon siya og memory for that. Nasa sunod ni mong kaon og chocolate, mag-react na siya. Mag-allergy na ka. Okay? Manok, shrimp, mga seafoods, cherry almond, mga nuts. So, depende kung asa nag-react atong body o unsa nga antibody ang na-form. So, I hope na nasabtan na siya. Any question about the release and the process of having allergy? Okay. So, sa una, pwede ra kay kamo kaon og itlog ug manok. Karon, di na ka pwede mo kaon. After mag-degranulation, pag mag-degranulation, meaning class mag-release ang mga granules inside, and kanang granules na daghan na histamine. Tapos pag naana na siya dinha, ma-release siya, pwede na siya mag-bind sa iyahang receptor. So later I will discuss what are these receptors, klaseng receptors ni histamine, and later also I will discuss unsa ang mahimong effect kung kaning histamine mo bind sa iyahang receptor. Mao na siya ang next na happening pag mo bind na si histamine sa iyahang receptors. Okay? Any other question? Wala? So, to have a broad understanding about the effect of histamine, general lang ni siya niya nga effect, ha later mag-ano ta, organ per organ ta nga effect sa histamine. Kani general ni siya. Upon injury to a tissue, meaning upon injury to your mast cells or your basophils, there will be release of the histamine, and that will cause local vasodilation. Take note of the word local. Kung asa dapit ang injury, dito siya mag-take og effect. Okay? So kung sa nose na siya nag-degranulate, dito po, there will be local vasodilation and leakage of plasma containing mediators of acute inflammation and antibodies. So si histamine class, ani, iba mo bind siya sa iyahang receptor. Natira si histamine. Mag-cause na siya vasodilation. Pag nag-cause na siya vasodilation, syempre mo naog imuhang BP. Una nga natay ginatawag og severe form sa allergy, that is the anaphylactic shock. Kay naa may vasodilation, mo man ay number 1 nga effect ni histamine. So this one is the severe form though. And then aside from that, pag naay vasodilation, there will be flushing. That's the feeling of warmth. Kanang init imuhang feeling sa imuhang lawas. Have you tried that one? Nag-allergic ka ni feeling init imuhang lawas. That is actually again due to the vasodilation, and you will have the redness also here. Mamula ka. And then aside from that, kung si IgE marites, actually si histamine marites pud na siya. Ngano man, mag-recruit pud na siya og white blood cells, WBC. Mang-recruit pud na siya og WBC's class nga pag ma-release na siya, bind siya sa iyang receptor,
Manawag po na siya white blood cells. Sa adto mo diri sa site of injury kay naatay kailangan patyon. O na iyahang ginahimo. So mag-recruit na siya og WBCs, more white blood cells, and in turn, since active kaayo imuhang immune system, what do you call that? And then active kay imuhang WBC, mas na po'y uban pa ng mga chemicals in the body na ma-release, and that can be prostaglandin. Okay? And then remember that prostaglandin will cause inflammation. I'm not talking about kanang mabukol gyud ha. No, kanang imuhang mga urticaria din ha, imuhang mga hives na mga pula-pula, that is actually an inflammation. So that is the action of prostaglandin nga gi-recruit ni histamine. So ang uban kapag ka nag-allergy, kana bitong mag tawag ano, I just call it urticaria or wheals, kanang mupula bitaw na mag-bulge, inflammation na siya. Action na siya ni prostaglandin. Okay? Any question? Nag-blush ka. Oh, imuhang nawong mamulat. Bakit ang iba pag pag gina-allergy kay gina-direction like mag anaphylactic shock ba yun? Sabi ka, Jonabel. Hello, ma'am. Sige daw sa ta. Ano ma'am, baka nagong sa case na ang iba ma'am, good ma'am, like wala siya signs na like bugay pag siya pintok-pintok ma'am, like mga signs sa allergy ma'am. Ang iba lagi like diretso na anaphylactic shock na po. Okay. Di nga nung diretso na siya anaphylactic shock. It might be because walay action si prostaglandin. So, walay inflammation nga nahitabo. So, walay mga pula-pula. Pero, ang mast cells na degranulate dito sa bronchioles. Again, dito sa bronchioles siya nagdegranulate. So, wala kay makita nga pula-pula class kay local mediator man ang histamine, di ba? Kung asa siya na-release, dito siya mag-take og action. So, it might be, wala sa imuhang skin, wala siya dito na-release. Dito siya na-release sa imuhang lungs, causing anaphylactic shock, dili na kadayon kaginhawa, or pwede pod nga ang natamaan pag maayo kay ang imuhang mga blood vessels causing vasodilation, and ni baba na imuhang BP, wala kay laing pintok-pintok nga nakita, dito siya nag-take og action sa blood vessels. So ni baba imuhang BP, diretso ka sa anaphylactic shock. So, kanya-kanya taninyo class, depende yun na siya kung asa nga part sa body na release si histamine, and dito po siya mag-take og action. So, kung dili siya sa skin, wala inflammation, wala kay makita. Dito na siya diretso sa blood vessel, sa bronchioles. Mama na siya ang anaphylactic shock. Mababa pag maayo imuhang blood pressure due to the vasodilation, or there will be bronchoconstriction. Dito na-release si histamine. Mamaga imuhang lips. Pwede po na siya din ha-blesil kung ang histamine is released in that part of your body, din ha po na siya mag-manifest. Murag ang ako ang pinsan sa una, pag mainom siya paracetamol, baga yung lips. Or siya janitor fish pagkahuman. Ma'am, ma-remember na ko ma'am, nag-aangkog shrimp. Lami kaayo, lami po ng baga, no? Baga pag maayo ang imuhang lips kung dinha na release ang histamine. Ang uban pud sa mata, muburot ilahang mata o kaya ilahang dalunggan. Depende lang yun na class og asa nga part na release si histamine, kay dito gyud na siya manifest. Okay? So kung ikaw imuhang genes class is not really sensitive to those things, so na po yung mga person nga, uy, may pa sila, wala sila allergy. Pero most of us, naman tayo kanya-kanyang allergy. Lahi-lahi lang ta. Lahi-lahi tag antigen, so lahi-lahi tag manifestation. Ang uban, pagkaon ilahang allergy, pero wala sila makita na mga pintok-pintok, mga urticaria. Pero, sige, sakit ilahang tiyan. That's actually one form of allergy. Pag mukaon sila, ani nga pagkaon, sakit ilahang tiyan, allergy man na. So, dito po ang ilahang allergy, dili ta pare-parehas. Okay?
Unsa kaon og bala sa mukha para walay allergy. Ma'am, unsay role sa sugar nga na magkaon? Pa Ay, role. after magkaon og allergic foods. Kaon og sweets? Sugar, ma'am. Hindi pa- Magdanlan. Maglanlan mo sugar pag nag-allergy mo. Yes, Ano, ma'am. ma'am? Sabi nila, Professional. tambal daw to. Nadunggan ko na sa una pero wala na ko na siya ano sa tawagan na? Gitagaan og pansin. So let's research. Kaya wala ko kabalo class. What is that? Sugar allergy mo. Wala man. Muna ang ingon ko, wala ko kabalo kay I haven't read that one sa any book na i-roll si sugar for that. Wala ko kabalo. Wala man. Wala lagi. Wala nagagawas. I'm not that sure with the role of sugar though. Wala pa ako kabasaan na honestly. So dili na ko siya matubag so far. Ma'am, nga nung na-allergy sa drug, it's because ang antigen niya, ang drug. Kung basig na ay parehas atong paracetamol. Kung ikaw allergic ka sa shrimp, kay imuhang body, nagkaroon og antibody sa shrimp, kanang person nga allergic sa drug, for example, paracetamol, ang iyang body nagkaroon og antibody against paracetamol. Mo na siya ang reason nganong allergic siya sa drug. So, alabi na ang mga mga antibiotic nato, especially penicillins and cephalosporins, they are actually considered as antigens. So, grabe sila makasensitize sa ato ang body na others will really develop allergic reaction sa ilaha. Form og antibodies ang lawas. Actually, I've seen that one when I was an intern in the hospital sa San Pedro Hospital. Nurse to siya. Nag-duty siya class. Tapos out na siya sa iyang duty. Inom to siya tambal. Tapos wala siya nakagawa sa ospital, napatay siya. Naana siya sa ospital, naana siya sa ospital daan. Kay pa-out pa lang siya sa iyang duty. Inom siya og tambal. Namatay siya. Nag-anaphylactic shock siya. So, nahimo niya og antigen tong certain na tambal na iyahang nainom. Pero, namatay din siya. Wala siya natabang. Yung anak ka, grabe po ang effect sa allergy no pag mag-anaphylactic shock. Di manggod ka kaginhawa niya, mo drop na imuhang BP. Mana nga, life-threatening. Ito ganitong, katong sa Sarangani, no? Kita to asawa sa, sa Sarangani. Kita ito siya. Kalimut ko. Asawa sa someone sa Sarangani. Namatay po to siya, no? Anaphylactic shock. Itlog po to yung gikaon. After niya nagkaon ng itlog, nag-anaphylactic shock siya. Namatay po siya. Irritation sa throat. Sa mukha. Unsa ang diferensya sa may mga allergy sa drugs? Ang diferensya na is sensitive imuhang lawas, imuhang cells for the drug, for that specific drug. Parehas lang na sila actually sa allergic ka sa pagkaon. Sila allergic sila sa pagkaon kay sensitive sila ana nga food. Ikaw allergic ka ana nga tambal kay sensitive ka ana nga tambal. Nag-develop imuhang lawas ug antibody. Ana lang. Unsa daw? Lahi na itlog. Naday lahi nga itlog. Lahi nga itlog. Parehas lang na itlog. Sa mukha. Sa Claire. Unsa lahi nga itlog? Basi lahi na itlog to iyang nakaon, ma'am. Sa mukha, oy. Unsa nga itlog? May tanong ako, ma'am. Bakit pag may allergy, ma'am, parang mas nagakati talaga siya every night kaysa sa morning? Every night, imuhang allergy? Oo, ma'am. Pag ginasumpong ako sa gabi siya, grabe ang kati. Hindi sa umaga, parang wala lang.
Okay. Basig, appeal na din ha. Unsay mong allergy? Unsay mong allergy? Itlog? Unsay mo na feel? Ma'am? Unsay signs and symptoms sa imong allergy? Ano akin, ma'am? Urticaria yung ano ko. Grabe Wala lang. yun lang, ma'am. Tapos kati-kati yun. Grabe. Di ka malisod og ginha ba? Dili man, ma'am. Oh, okay. Unsa oras mo gikaon ng imuhang gikaon? Dinner, ma'am? Ay, yung bawal. Hindi ko siya, ma'am. Ang magsumpong siya pag super dami ng kinain ko na chicken. Tapos may times pag stress ako masyado, ma'am. Ganun. Random lang siya nagasulpot sa akin, ma'am. Okay. Number 1, since histamine is a local mediator, ano na siya, short na iyang duration of action. So naay number 1 din ha, ang time kung kano saan nimo gikaon. Kung gikaon nimo na siya either afternoon or dinner or late afternoon, syempre grabe gyud na siya sa gabi. So na-appeal ang time din ha. Sa imong pagkaon kay again short lang na ang duration niya ng histamine. Pag release ana niya mo take na dahil na siya og action. Number 2, it might be because in the morning you are very active and your immune system will be active for that also. Kaya lang pag ma-stress manggug ka, muhupa man gud imong stress pag padulong na gabi. So mugawas na imuhang mga allergy din ha, ma-overpower na sa histamine imuhang lawas. So naay mga cases na ingana. So mo na siya nga gabi ang mas katol. Okay, mo na siya ang possible na mga reasons. Nocturnal. Sana ligo-ligo, ore kay ligo Claire. Nocturnal. Si mushroom. Panit-panit ang kamot. Ngano unsay reason ngano mo panit imong kamot? Nanglaba ka? Nanglaba ka, ang mga sabon nato nowadays are very strong that they can really cause sloughing of our skin. Pound chicken, mag-slough off iyong skin. Now, it might be due to the reaction of the histamine and then some inflammatory pa na iyang mga na-recruit na mga anti-inflammatory chemicals in the body. It may be due to that also. Okay, anything else? Grabe, sensitive kayo yung lawas. Ako, I know someone naman na allergic to almost all types of antibiotic. Murag lisod pud tong iya ha. Aside sa imuhang kaila nga halos tanan pagkaon, ang ako ang kaila halos tanang antibiotic. Pag moinom siya penicillin, allergic siya, mag-moon face siya, class mag-moon face. Tapos, syempre, naaman ay cross allergic reaction ang penicillin sa cephalosporins. So, dili po siya makainom og cephalosporins. Now, di ba pag ang person is not pwede dito sa penicillin, ang atong alternative drug kay erythromycin and the likes, kanang mga macrolides na to. Allergic po siya sa macrolides. And then, allergic po siya sa aside from the macrolides, we have the aminoglycosides. Muna nga, dili siya, mag-ingat yun siya na dili siya magkaroon o infection. Kay lisod siya pangitaan o antibiotic. Kwek-kwek has itlog. So, definitely allergic siya sa itlog. Yeah, there are people na allergic sa NSAIDs. Depende lang yung class kung sa unsang chemical substance or na food na sensitize ang ato ang body o naka-develop ta og IgE. Pares ako yung allergy is more on inhalational. So abog kanang strong na odor mo ginang ako ang allergy. Diha ako naka-develop og antibodies. So dili ko ganahan manilhig kay pag manilhig mo
Saka ang abog simhot na ko tanan. Kapoy kay masigig pangatching tibuok adlaw. Sumaupod na ang ako ang allergy. So ang uban sa food, ang uban sa drugs, kanya-kanya lang ta. Sensitive kay ang body. O, depende na siya sa trip ni antigen. At least sa trip ni IgE kung asa siya makadevelop og memory for that. Yeah, pwede po sa init. You can also have that. Now, aside sa this is physiological or immunologic release ha, ganang modeling mechanism sa ato ang body pag-release sa histamine. Pero napod tay chemical and mechanical release class. Na we have drugs. Aside from katong akong ingon nga makadevelop kag IgE sa mga drugs, napag yung tay certain drugs class nga walay labot si IgE. Ang drugs mismo can cause the release or the displacement of histamine from the cells. So examples ana mga morphine or tubocurarine. Morphine is a narcotic analgesic. Tubocurarine is a muscle relaxant. It has nothing to do with the development of the IgE, but the drugs themselves are they have the ability to release the histamine mismo. And then we have compound 48/80. This is an experimental drug, and then they have seen na itong drug na ito can also release histamine from the mast cells by exocytotic degranulation process. Ano lang siya, maka-trigger siya nga mag-release og histamine. So, ano ni siya, chemical or mechanical release. Dili siya tungod sa response sa body, but tungod siya sa drugs mismo. Now, mechanism of action, paano nag-take og action si histamine? Siyempre, mag-combine sila or mag-bind sila dito sa mga receptors located sa surface membrane nato. Now, what are these receptors? We actually have 4 types of histamine receptors. So we have there the H1, which are found in our smooth muscle or our endothelium and even the brain. And this type of receptor ang nagakos og allergic reaction. So again, kapag ka matrigger ng H1 receptor na naa sa atong smooth muscle, like sa atong blood vessels, or sa endothelium, sa atong mga skin class, or sa brain, mo na siya ang nagakos og allergic reaction. Now, aside from the H1, we also have the H2 na mostly makita sa gastric mucosa. Mo na siya ang nag-trigger og release ni gastric juice or ni gastric acid. But aside from that, we can also find H2 receptors in the cardiac muscle, the mast cells, or even the brain. And then we also have H3 receptors, which are presynaptic in the mesenteric plexus, or that is actually found in our gastrointestinal tract and other neurons pa. And then we have H4 found in our eosinophils, neutrophils, and CD4 T cells. Na if we activate this H4 receptor, mauna ni siya ang mag-marites class, sa tawagan na, i-ano na niya, mag-send na siya signal ana ng mga white blood cells to work. Okay, mang-recruit na siya pag si H4 receptor ma-activate. Now, let's talk about the tissue and organ system effects of histamine. Isa-isahon nato sila. Pag si histamine mo bind sa receptor found in these tissues or specific organs. Let's first have the nervous system. If the histamine class binds to the receptor na naa sa ato ang sensory nerve endings, ma-stimulate na niya. Ang mga nerve endings na to mo na mostly naa sa skin ato ang manifestation sa allergy, kaya ato ang nerve endings mostly naa sa ato ang skin. Now, powerful stimulant siya. And pag ma-stimulate na niya, especially the H1 receptors nga naa sa ato ang nerve endings, mag-cause na siya either pain or itching. So, mo na siya number 1 manifestation sa ato ang allergy.
That is actually on the nervous system. Now, how about on the cardiovascular system? Histamine class, pag mag-bind na siya sa iyang receptor, can cause a decrease in the systolic and diastolic pressure. So, both class, systolic and diastolic pressure, because ang histamine is a vasodilator. Okay, vasodilator siya. So, makadecrease siya og blood pressure. Pero, remember, in the body, kapag ka mo decrease ato ang blood pressure, di ba, ang effect ana is there will be increase in the heart rate. Mag-tachycardia ka to compensate for the decrease in the blood pressure. So, appeal na din ha, class, sa cardiovascular system na effect ni histamine, ang increase in heart rate. So, ma-stimulate noon ang heart, mo paspas ang heart rate. Now, na-mention ko na ni Kagaina, flushing, there is a sense of warmth that is due to vasodilation. Feeling mo init kayo ang kalibutan. Okay, and then mamula ka. That is again called flushing. Now, how about sa bronchiolar smooth muscle? We have a lot of H1 receptors there, and if histamine stimulates this receptor, it will cause bronchoconstriction. So isa na siya ka manifestation sa allergy na maglisod og ginhawa. So actually sa anaphylactic shock, aside sa decrease in the blood pressure, there will be bronchoconstriction. Now, how about in the gastrointestinal smooth muscle? There will be contraction of our smooth muscle sa GIT if magkaroon og binding si histamine sa H1 receptors. Therefore, naay mga persons na ang ilahang allergy, ang manifestation is diarrhea. Pag mukaon sila og certain na food, na nakadevelop sila og antibody, ang manifestation is not urticaria, katul-katul, itching, or mga hives. Dili nga na ang manifestation sa ila sa food. Instead, sakit ilahang tiyan and magdiarrhea na sila. That is actually an action of the histamine. So, kanya-kanya lang taong manifestation sa allergy. Now, other smooth muscle organs. Grabe ang action ni histamine sa mga smooth muscles. Labi na sa pregnant women class, too much histamine can actually cause abortion. Again, it can cause abortion because histamine has the ability to stimulate the contraction of the uterus. So, pwede ma-abort ang bata. So, be careful also, especially puhon, if you become pregnant and if you have allergy for these things, please avoid that because again, it might cause contraction of the uterus and it can abort the baby. Okay? Pero dili man siya makabaong. Dili man siya makabaong. It can cause contraction, it can abort the fetus, pero wala man tay so far, wala pa pud koy nabasa na it can cause infertility. Okay, next we have the secretory tissues. Mga tissues nato in the body na nagaproduce og mga certain secretions. Actually, histamine is a powerful stimulant for our secretory tissues like sa ato ang gastrointestinal tract. We have secretory tissues that secretes gastric acid. So mag-produce pud na siya og daghan din ha. Aside from the gastric acid, we have the gastric pepsin and other intrinsic factor production. But this time, the release of the gastric acid is mediated by the H2 receptor. And that's how we differentiate them in the market. Pag maingon kag H1 antagonist, we are referring to the antihistamine na ginagamit for allergic reactions. Pero if we say H2 antagonist, yun yung mga ginagamit natin for hyperacidity or ulcer
or mga GERD, gastroesophageal reflux disease. Unsay example ana? H2 antagonist na to, ranitidine, I hope you're familiar, ranitidine, cimetidine, famotidine, and then what else? I'm not really familiar with the others. Nizatidine is also included. So mga H2 antagonists sila. And then H3 selective agonist though, so remember we also have H3 receptors in the mesenteric plexus in the stomach or the gastrointestinal tract. Baliktad sila ni H2 receptor. If we stimulate the H3 receptor, then we inhibit the acid secretion. That is for balance class on the H2 and H3. Questions so far about the organ effects and tissue effects of our histamine? Any clarification? Wala? So let us continue with the clinical pharmacology of histamine. So basig mangutana mo, ma'am, wala man di ba antihistamine? Walay histamine agonist, sorry. Walay histamine agonist pero natay histamine aerosol in the market. Nang histamine mismo ang unod. Para asa na siya? That is actually a test. Ginagamit siya for testing the hyperreactivity of the bronchial smooth muscles. Para mabalaan kung allergic ka and na-tendency nga mag-bronchoconstriction ka. Ginhawa og histamine aerosol, again, to test a provocative test for the bronchial hyperreactivity. And the toxicity of histamine class, if you have a lot of histamine in the body, those related siya ha. So ang uban, magkaroon lang kag allergy kapag kadaghan na kaayo ang histamine sa imong lawas. Mao na ni siya ang ma-feel or ma-experience nimo. There will be flushing, that's the feeling of warmth. And since there is vasodilation, syempre there will be hypotension. And due to the decrease in the blood pressure, there will be tachycardia, increase in heart rate. There might be headache because remember, histamine can also stimulate the nerve endings, causing pain and itching. So the Wills class mo nitong mga pintok-pintok na to, magpula-pula. And then we have bronchoconstriction and gastrointestinal upset. So you can have all of this or you can just have one of these signs and symptoms. Depende sa imong allergy. Now, let's move on. Kay wala man tay histamine agonist, di man ta gusto nga magkaroon tag allergy no kay di ta kaginhawa. So, ang atuang mga drugs is most likely antagonist. Mga histamine antagonist class, we have the first one here, physiologic antagonist. Anong gitawag siya physiologic? Pag sinabing physiologic class, it acts on different receptor. Okay? The action is still antagonism, but it acts on different receptor. Remember, class histamine binds in histamine receptor, causing those signs and symptoms na gi-enumerate nato just a while ago, mga decrease in the blood pressure and so on, mag-bronchoconstriction, mo na siya ang effect ni histamine pag mo-bind siya sa histamine receptors. Pero pag maingon kag physiologic antagonist, we will antagonize histamine pero in a different receptor. I hope nakuha na siya. And one example of that is the epinephrine. Well, in fact, epinephrine is the drug of choice for anaphylactic shock. Anaphylactic shock. Pero physiologic antagonist lang siya. It will not actually bind to the histamine receptor, but instead, remember, kabalo na taani asa mag-bind si epinephrine sa alpha o sa beta receptor. Kung sa alpha receptor siya, especially sa alpha 1, di ba mag-cause siya og vasoconstriction. So na-antagonize na niya ang isa ka effect ni histamine. Si histamine can cause vasodilation. Epinephrine can cause vasoconstriction. So physiologic antagonist. Different receptor, opposite na action. Sa beta 1 receptor sa heart, though epinephrine can cause increase in the heart rate, pero
what we need here is actually the beta-2 receptor, which causes bronchodilation. Epinephrine, pag mag-bind siya sa beta-1 receptor, mag-cause siya bronchodilation. And another one, na antagonize niya ang effect ni histamine, which is bronchoconstriction. So, antagonism gihapon, physiologic lang. Lahi nga receptor. Again, drug of choice nato na for anaphylactic shock. And then we also have new drugs na mga release inhibitors that is just to stabilize the cell para dili ma-release ang histamine and dili siya maka-trigger og allergic reactions. Example, mast cell stabilizers nato. We have the cromolyn and the nedocromil. You will actually encounter them sa inyong discussion kay Ma'am Tin sa anti-asthma. Kasi this is used more on the anti-asthma than the anti-allergy. Okay? Kay si mast cells manggo dili lang na histamine iyahang unod. Naapod na siya leukotrienes. And actually, histamine itself and leukotrienes can cause bronchoconstriction. So definitely, it has really something to do with asthma. Okay? So, pero si cromolyn and si nedocromil, ma-encounter ninyo na siya sa inyong discussion sa anti-asthma. They are release inhibitors. They stabilize the mast cells para dili siya dayon mag-degranulate. And ang pinakadaghan nato nga drug for the histamine are the H1-Receptor Antagonists, commonly known in the market as our antihistamine. H1-receptor antagonist yun sila. Unlike epinephrine nga lahi iyahang receptor, ato ang mga antihistamine the same receptor with the histamine but specific for H1. They block the action of histamine sa H1 receptor. And asa nato sila ginagamit? For allergic conditions. Most of them are OTC drugs, meaning over-the-counter drugs. Pero aside sa ginagamit sila for allergic conditions, they are component of our cold pills, parehas sa Uzet. Decolgen. They are cold pills, right? And then Decolgen. And then BioFlu. Si common ano sa ila. They have paracetamol. They have they have phenylephrine. And they have chlorphenamine maleate. Tulo ka buok ang components anong cold pills, di ba? Except for the non-drowse. Paracetamol, syempre kung nakay cold, nakay sakit sa ulo, or nakay lagnat, that is why na siya paracetamol. Phenylephrine is a nasal decongestant. Nasal decongestant na ha, para mag-dilate, para mag-constrict imuha mga blood vessels sa ilong para makaginhawa kag tarong. Pero dili na siya tambal sa sipon. Tambal lang na siya sa symptom sa sipon. And now, chlorphenamine maleate, this is the antihistamine na component sa ato ang cold pills. So kung kani imuhang inomon class, nagi tendency nga makatulog ka. Munang nagbuhat sila Newzep na non-drowse. Ang kalahian lang sa Newzep na non-drowse, wala ni siya chlorphenamine maleate. Duha lang iyahang component. So kung ginasipon ka niya, di ka gusto makatulog, tong non-drowse imuhang inomon. And then aside from that, antihistamines are now used as sleep aids. Kung di ka katulog, minom kag antihistamine para makatulog ka. Okay? Di pwede mag-take ng antihistamine ang hypertensive na patient. Pwede man. To some extent, pwede. Kasi little lang naman ang kanyang effect. Dili man siya necessarily nag-cause of vasoconstriction. Ang histamine mag-cause of vasodilation, right?
Tas pag i-antagonize na to si histamine, it does not mean na mag-vasoconstriction na siya. Wala lang vasodilation. Pero, again, it doesn't mean na there will be vasoconstriction. So, okay ra. To some extent, pwede pa siya sa hypertensive na patient. Again, the mechanism of action of this drug, syempre, they are blockers of the histamine 1. Take note, it's 1. Histamine 1 receptors. Now, these antihistamines are classified into two. We have the first gen and the second generation antihistamine. Now, what is the difference between the first gen and the second gen? The first gen are actually the sedative nato na mga antihistamine. And the reason why they are sedative is because they are lipophilic, meaning they are lipid loving, no? So since our blood-brain barrier is made up of lipids, then these drugs can cross the BBB and pwede sila mag-antagonize of histamine sa brain, causing sedation. So that is the important characteristic of our first generation antihistamine. They can cause sedation. Clinical applications, asa na ito ginagamit ato ang first generation antihistamine? Siyempre sa allergy. IgE mediated or IgE immediate allergies, especially hay fever and urticaria. But we can also use them as sedative because remember, they can cause sedation. And to some extent, because of their action sa histamine sa brain, they can be used as anti-emetic or anti-motion sickness drug. Para sa mga dagaton. Again, para sa mga dagaton. So, kanang mga nagasakay og basigig suka. Okay. Now, toxicity. Actually, the clinical application is the toxicity. Sedation. Toxicity siya pero pwede siya himuon og clinical application. Now, one problem with the antihistamines sa first gen is they are anti-muscarinic. They can block the muscarinic symptoms, or we can call this anti-cholinergic. Can you still remember the cholinergic activity? Diba? We call it dumbbells. Muna yung effect ni acetylcholine, muscarinic or cholinergic, diarrhea, urination, meiosis, bronchoconstriction, emesis, lacrimation, and sweating or salivation. Pero si antihistamine is anti-muscarinic, so baliktaron nato ni tanan. So kung masubraan kag inom class sa antihistamine, you may experience constipation. Siyempre, baliktad sa diarrhea, constipation. You will experience urinary retention. You will experience mydriasis. Though you may experience bronchodilation. But it can also be anti-emetic. So, muna siyang, ang isa niya ka-toxicity, aside sa sedation, anti-emetic siya. Muna, nahimo po siya anti-suka. Anti-motion sickness sa mga dagaton. And then dry eyes, makauga class ang atuang mga antihistamine. So ayaw mo pa sobra og inom ana. And makauga. Dry mouth, kaya kabaliktaran sa salivation, dry mouth. And then syempre there will be decrease in the sweating. And then aside from that, it may cause orthostatic hypotension. Again, it may cause orthostatic hypotension to some extent. Okay, so interactions, additive sedation with other sedatives. Additive lang ha, dili siya synergistic reaction. Synergistic is 1 + 1 = 3. Diba? Pag imuha silang i-combine, you will get more than the expected result. Pero kung additive lang class, 1 + 1 = 2 lang ni siya. Pero it's the same thing. When it comes to sedation ha, inom kag antihistamine, narabay uban class nga. Miinom og alcohol, nag-inom. Nya kay ang mga Pilipino class kay kulang man og enzyme nga aldehyde dehydrogenase. So dili kaayo ta maka-metabolize og alcohol, mo na nga mamula. Grabe ang pagpula, di ba na mga daghang manginginom nga ingana, grabe ang pagpula. Tapos kay nagpula-pula man iinom og antihistamine. Unsa ending ana? Lipong yun na siya.
because we have here additive sedation with alcohol and other sedatives. That is not because of allergy. If mamula ka class tungod sa alcohol, that is not because you are allergic to alcohol. Number one, mamula ka because alcohol can actually cause vasodilation. So, mamula ka and then feeling nimo init imuhang lawas. So, aside from that, most of the Asians, dili lang na siya Filipino ha, mga Asians, tawan ninyo ang mga Chinese, ang mga Korean, uminom na sila ng alcohol, di ba mamula sila. Ang atong genes class as Asians, we lack the enzyme aldehyde dehydrogenase. This one is an enzyme responsible in metabolizing alcohol. If you can still remember, example, ethyl alcohol. Mao na itong ginainom, di ba? Ethyl alcohol, ethanol. In the body, it will be degraded by alcohol dehydrogenase. This is one of the enzyme into acetaldehyde. Iba mo niya nag-cause of hangover. So appeal sa hangover din ha, magsakit imuhang ulo, again due to the vasodilation. Appeal na din ha ang mamula ka, syempre na vasodilation. And then, further degradation of this one, we need the aldehyde dehydrogenase to make this as acetic acid. Pero mo na ni siya ang naa sa urine. Now, most of the Asians, though naman tayo aldehyde dehydrogenase, pero usahay kulang. Most of us are deficient. So, kung deficient pa ani, taman lang ta sa acetaldehyde. Mo na, lakas tama kay alcohol sa atua, there will be hangover. Okay? Mamula ka. That is not because of allergy. Okay? Kaniinom pa jud ka og antihistamine, kaya willing nimo gi-allergy ka, kay pula na kayo ka. Lipong yun pagkahuman. There will be sedation. Okay. Free blush on. Ako, I'm not that sure if what will be the reaction of alcohol in my body, because I never had an experience drinking alcohol. I mean, I have experience drinking alcohol sa wine, pero isa lang yun na siya katulon class. Taman lang yung din ha, isa katulon. So definitely, wala gid na siya visible reaction sa akong body kay gamay kaayo ang dose. So wala pa ko nilampas ana nga dose. So wala ko kabalo kung unsa ko kung mahubog, kung mamula pud ba ko. Nagainom og paracetamol para dili malasing, dili magsakit iyang ulo, definitely kay alcohol can cause vasodilation man niya. Kay di ba pag magdaga-vasodilate sakit imong ulo. So mo siguro na ilahang ginamin nga dili sila mahubog, dili magsakit ilang ulo. I don't know. Ina mo inom para dili masakit inyong ulo. Walang gihapoy. Alcohol is just a recreational drug. Wala manghihapon siya benefit sa body. Kung iinom mo alcohol para mawala inyong problema, pagkawala sa alcohol, na manghihapon inyong problema, wala manghihapon siya na sulbad. So, mo na siya ang thinking always class na, inom akong alcohol, wala manghihapon na sulbad akong problema. Kunya, kung para sa uban ka ng party-party para malipay, nalipay manghihapon ko without alcohol. I can be happy without alcohol. So, kung sa part pud sa kanaganing benefit sa body, wala mo pud siya kanang significant yun nga benefit sa body. So, why? Ganun mo inuman ko. Magbayad-bayad lang ko sa alcohol. Again, mahal ra ba? Okay, so I don't drink alcohol. In a small amount, yes. Naman siya kanang effect nga matawag nato as good. Pero for me, it's not significant. I want the kanaganing significant yun nga effect. In a little amount, actually for digestion, pampainit nila sa lawas man ang mga Koreans giinom og alcohol kay bugnaw mo sa ila. So
So, pampainit sa ilang lawas. Kana lang. Yung diri sa Jensen, init kayo. Minum kag alcohol kaigang. Init kayo. So, wala. I don't see any reason why I should drink. And ang respeto, nang maingon sila na, musabay ko class, I go out with friends and nagainom sila, pero I don't drink. Kung maingon na sila, respeto lang good. Dili gihapon ko, wala gihapon respeto. Dili po gihapon na ako makita ang reason why I should drink for respect purposes. No? Dili gihapon. I can join the fun without drinking alcohol. Tigaon sa ilang pulutan. Ano siya ako ang role sa life. O tighatod sa ilahang mga balay kung nahubog na sila. To summarize, driver ang gawas. O tigbit-bit ko nila pag mahubog na sila. Wala na akong role pirmi. Hatod na ko na sila sa ilahang balay, door to door. Kay hubog na akong friends. No lang na siya ang disadvantage kung dili ka mo inom. Kay mahimo mang kagtig-atiman sa mga nahubog. And then I saw them having headache on the next day, hangover. I don't want to experience that. Anong gusto mo ako magka-headache? So I don't drink alcohol. Aside from that, even in the Bible, they drink wine, right? So it's not really kanang dili pwede. I mean allowed mag-inom og alcohol. Kasi even si Jesus, di ba, naghimo gani, turn gani ang water into wine. That's allowed. Pero ang dili allowed, ang mahubog. Kasi pag mahubog ka, you have no control over yourself. Una na siya ang dili nindot. Kung wala na kay control sa imong self. And I don't like that. Mo na siya ako ang ginaingon nga, aside from those reasons nga akong giingon nga, di ko gusto masakit kong ulo. The number one din ako nga reason, I don't want to lose control over myself. Kaya basig unsay akong himuon kung nahubog na ko, or unsay akong isulti pag mahubog na ko. No, I will not. Yeah, debauchery. Dili na ko na siya gusto. Yeah, Yakult na. Lang ta. When I go out with my friends and they drink alcohol, they actually buy me juice. Kinapalitan ko nila og juice. Ako wala na silang ginasungog-sungog. Usahay ako silang, ayoko ninyo pa-drive, ginaanan ako sila, ayoko ninyo pa-drive, mo inom ko. Ginaanan ako sila. Hindi ka mainuman silang tanan, so di man po kumusakay sa sasakyanan niya ang driver hubog, bala mo dira. So, wala. Dili jud ko mo inom. Okay? Pero it's your choice. It's your own choice. If you can hold up your alcohol and you will not lose control over yourself, then it's your choice, class. Okay, so let's have the effects of this antihistamine sa body. Antihistamine, we are not talking about histamine anymore. Antihistamine na ta. Syempre, they will reduce or prevent histamine from binding sa receptor and thus prevent the effects of histamine, especially sa smooth muscles and sa immune cells. But aside from blocking the histamine receptor, the antihistamine also has the ability to bind and block the muscarinic and alpha adrenoceptor. So that is the reason now. This will explain now why antihistamine can also be anti-muscarinic and it can also cause hypotension. Kasi again, it can also block the alpha adrenoceptor. Remember, stimulating the alpha adrenoceptor can cause vasoconstriction. Thus, blocking it can cause vasodilation. That will explain the orthostatic hypotension. And take note, it can cross the blood-brain barrier, thus causing sedation. Now, what are these? First, I'm talking about first generation antihistamine. We have the first group of drugs, the first gen
the ethanolamines. And what are the examples of the ethanolamines? We have the carbinoxamine, brand name lang na sa open and close parenthesis ha, dimenhydrinate, and among them, the most common is the diphenhydramine. Adult dose ng NAS nga. And ang comments class is more on their sedative activity and anti-motion activity. So, si carbinoxamine has light to moderate sedation. Dili kayo siya sedative, pero daw sedative gihapon. The dimenhydrinate and the diphenhydramine have both marked sedation. So, pag mainom kag Benadryl class, limit pong dyan imuhang feeling. So, if you drink these drugs, most of the time, we give this during bedtime para tulog-jug ka. Pero kung buntag nimo siya inumon, see to it nga dili ka mag-drive, dili ka maghimo og mga excessive na physical activities. And then, napod siya anti-motion sickness na activity. So, you can also drink this one if dagaton ka, sakay kag bus, sakay kag aeroplano, anti-motion sickness. Wala gyud kay ma-feel nga motion class kay natulog naman ka. So, dili ka magsigig, suka. Next, another group of drugs under the first generation are the piperazine derivatives. We have the cyclizine, hydroxyzine, though Atarax ang ibutang dira, pero ang pinaka-common sa market is the Iterax. I hope you're familiar with this. And ang common pagyud aside sa Iterax is the meclizine. Do bunin ang nakabutang din ha, pero ang pinaka well-known sa market is the Bonamine. So Bonamine is actually an antihistamine. Brand name yan ay meclizine. Among the three, si Iterax ang pinakamakalipong. Actually, the higher dose of Iterax or the hydroxyzine is not an OTC. It's a prescription drug. Kay grabe ang iyahang sedative activity. So, pag naman siya effect sa brain, nahimo na siya prescription drug. Ang lower dose sa Iterax is an OTC. I think the 5 milligrams and then the 10 milligrams is a prescription drug. Now, meclizine is an OTC. It has slight sedation and it has an anti-motion sickness activity. So, wala na kayo na ito ginagamit si meclizine as an antihistamine for allergy. Mas ginagamit na siya karon for motion sickness. Okay? And then we have the alkylamines. This is the third group. The brompheniramine. You can see this mga brand, mga cold pills na to si brompheniramine. And also the chlorpheniramine or the chlorphenamine. Katong kagaya na sa Decolgen and sa Muzep o sa Bioflu. Mga nato ang nasa itong mga cold pills. First gen na sila. They are under the alkylamines. Kaning mga nakabold, mga group ni nila according to their structure. So they have slight sedation and si chlorpheniramine or chlorphenamine ang pinaka-common makita component sa OTC called medication nato. And then we have the phenodiazine, promethazine as the specific drug. It has marked sedation, pwede po siya antiemetic, and kaya niya mag-block of alpha receptor. And then lastly, we have the cyproheptadine. Just like the other drugs, it has sedative na action also, pero moderate lang, but it also has anti-serotonin activity. So si anti-serotonin, the serotonin will be discussed next meeting pa. Now, diri sa ako mag-end sa first generation. Any question? Next week, Tuesday, no? So next week, we will continue with the second generation. So they are less sedating. Kung di ka gusto makatulog, kani imuhang inumon ang second gen. Questions so far or clarification sa ato ang histamine? I hope you learned something this morning.